Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Titik refleksi untuk mengatasi batuk ya, baik itu batuk kering maupun batuk berdahak, maupun batuk itu sudah parah maupun baru gejala ya. Boleh teman-teman aplikasikan video yang mau saya paparkan, yaitu pijat refleksi untuk mengatasi batuk. Saya paparkan titik-titik yang bersangkutan untuk menyembuhkan batuk ya. Mana saja yang mau saya paparkan, simak terus video ini agar teman-teman bisa mempelajarinya atau bisa mempraktekannya ya. Boleh untuk diri sendiri maupun untuk orang lain. Langsung saja saya kasih tahu titik-titik untuk mengatasi penyakit batuk ya. Tapi sebelum saya memulai video ini, jangan lupa bagi teman-teman yang baru menemukan channel saya dan belum subscribe, jangan lupa klik dulu subscribe ya. Terima kasih yang sudah subscribe. Sehat selalu, lancar selalu, bahagia selalu, mengalir keberkahan kepada kalian semua. Titik yang pertama, boleh teman-teman simak ya, praktekkan sambil dipraktekkan boleh. Titik yang pertama, kita menuju titik paru-paru. Titik paru-paru ada di sini teman-teman, ada di sini. Kita patokannya ini ya, jari tengah kaki ke bawah di sini teman-teman. Boleh teman-teman di sini tekan, lalu putar-putar seiring jarum jam. Lakukan ini 2-3 menit ya. Lakukan di telapak kaki kiri dan kanan. Usahakan yang utama kiri dulu, nanti setelah kaki kiri kaki kanan. Kita tekan di sini. Ini untuk segala macam jenis batuk ya. Baik itu batuk apa saja, batuk berdahak, batuk kering, batuk bengek, apa segala batuk ya, segala macam batuk. Boleh teman-teman praktekkan. Ini titik-titiknya saya paparkan sekarang juga. Ini titik refleksi paru-paru, boleh ditekan dulu lalu diputar-putar sambil tekanannya semakin kencang. Lakukan ini 2-3 menit kaki kanan dan kaki kiri. Setelah itu ke sampingnya teman-teman. Ke sampingnya ini, karena tadi di sini ya paru-paru, ini ke sampingnya tekan juga. Ini namanya titik kelenjar tiroid. Boleh tekan lalu putar-putar ya. Lakukan ini 2-3 menit kaki kiri dan kaki kanan. Setelah ini kita merapat ke kelenjar paratiroid. Ini kelenjar tiroid, ini kelenjar paratiroid di sebelah sini ya. Lakukan pemijatan ini 2-3 menit juga. Bagi teman-teman yang penyakit batuknya sudah parah, boleh durasinya ditambah, nggak apa-apa, sampai 4-5 menit ya. Ini titik kelenjar paratiroid, boleh dipijat. Setelah ini 2-3 menit sudah selesai, teman-teman merapat ke titik ginjal. Titik ginjal ada di tengah-tengah sini ya. Tokannya ini dari telunjuk apa namanya ini, jari tengah ke bawah. Nah di sini ya, tengah-tengah sini. Ini titik ginjal teman-teman. Titik ginjal, tekan, lakukan ini 2-3 menit. Semakin lama semakin bagus ya di sini. Boleh praktekkan di telapak kaki kiri dan telapak kaki kanan. Boleh teman-teman sambil dicatat atau sambil dipraktekkan ya, sambil ingat-ingat titik-titik refleksinya. Siapa tahu di lain waktu teman-teman membutuhkan titik refleksi untuk penyakit batuk ini ya. Oke, setelah ini kita merapat ke titik refleksi saraf dada teman-teman. Titiknya ada di punggung kaki. Ini ya teman-teman ya. Di sini ya. Sini ada lakukan di sini ya. Nah, sini lakukan rangsangan ini, pemijatan ini di sini jangan terlalu kencang ya, yang sedang-sedang saja. Dan lakukan ini 2-3 menit kaki kanan dan kaki kiri ya. Ini namanya
titik saraf dada teman-teman. Ini sangat, pokoknya saya paparkan ini yang bersangkutan ke penyakit batuk ya, baik itu batuk apa saja. Kalau yang sudah parah boleh lakukan pemijatannya setiap hari atau sehari 2 kali, pagi dan malam boleh. Nanti kalau udah sembuh, udah mulai agak sembuh, 2 kali sehari. Setelah di sini kita menuju ke telapak tangan teman-teman. Oke, kita menuju ke telapak tangan. Tadi sudah ingat ya, yang telapak kaki udah ingat. Sekarang menuju ke telapak tangan. Kita di sini teman-teman. Ini namanya saraf dada juga ya. Cuman ini ada di telapak tangan, ini saraf dada atau pernapasan. Boleh teman-teman begini ya. Lakukan ini 2-3 menit di telapak tangan kanan dan kiri ya. 2-3 menit. Boleh durasinya ditambah lagi untuk penyakit batuk yang sudah parah. Dan lakukan sehari sekali atau sehari 2 kali. Dan jika penyakit batuknya sudah mulai sembuh, pemijatannya dilakukan 2 hari sekali ya. Jadi dijarang-jarang ya kalau sudah agak sembuh. Kalau untuk pencegahan boleh dipijat seminggu sekali. Oke, ini saraf dada pernapasan 2 kali di 2-3 menit kanan kiri. Setelah itu kita menuju ke titik paru-paru. Di sini ya titiknya ya. Nah, di sini ya. Dari sini dengan pemijatan begini caranya teman-teman. Ini saraf paru-paru ya. Sini ya titiknya teman-teman. Sini ya. Di jempol tangan bagian luar. Sini ya. Lakukan ini 2-3 menit juga. Lakukan di tangan kanan dan kiri. Jempol tangan dan jempol kanan dan jempol kiri. Setelah ini kita merapat ke paru-paru lagi yang ada di sini teman-teman. Sini ya. Nah, di sini. Ini ruas pertama juga udah paru-paru ini ya. Kita pemijatannya begini. Nah, ini titik paru-paru ya. Lakukan ini 2-3 menit di jari kiri dan kanan. Setelah itu kita merapat ke titik tenggorokan. Titik tenggorokan ada di sini teman-teman. Jadi kaki. Ini titik tenggorokan ya di sini. Di sini ini titik untuk tenggorokan. Tekan lalu putar-putar lah sambil dipijat-pijat begini ya. Searah jarum jam. Lakukan 2-3 menit. Boleh teman-teman aplikasikan pijat refleksi untuk mengatasi batuk ini, baik itu batuk berdahak dan batuk kering, baik itu yang belum parah maupun sudah parah. Praktekkan, semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya, di tutorial selanjutnya. Jangan lupa klik like dan tuliskan pesan di kolom komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.